とプーチです。今日は私が、仕事の時に、自分で撮影してみた、動画をご紹介しますので、よろしければご覧ください。Check it out! I had a great chat with you. Thank you for coming. See you next time.